Bon, c'est un match très important اللي عندنا ان شاء الله dimanche face à une équipe تاع الحراش اللي نعرفوها, joue très bien en ballon. Donc il faut bien se préparer وهذا واش رانا نديرو pendant toute la semaine. Les trois points sont très importants لينا pour ان شاء الله continuer à être dans le podium déjà. Parce que déjà, c'est le minimum, il faut avoir au moins la deuxième place. C'est notre objectif. Après, pour le titre, il faut attendre les résultats تاع Sétif. Parce que حنا لازم نربحوا et attendre les résultats تاع Sétif. Pourquoi pas? Peut-être يكونوا favorables لينا ان شاء الله. Le match تاع la Coupe d'Afrique, il est très important parce que la Coupe d'Afrique هذه les joueurs يحبوها, les supporters, le club كاع يحب هاد la Champions League. Mais حنايا on est des professionnels, on va se concentrer على le match هذا تاع dimanche, تاع le match de championnat. Après, ان شاء الله, on va pas s'enflammer, il faut être malin, il faut bien se préparer à la Champions League, il faut garder la tête sur les épaules, ان شاء الله, باش bien نكونوا bien pour la Champions League, ان شاء الله. Bon, le match تاع اهلي طرابلس, pour te dire la vérité, انا ما عندي حتى ما عندناش معلومات. Même je pense le coach من هذا le match il va faire quelques vidéos باش نكون عندنا معلومه. Mais bon, le football تاع اهلي طرابلس, je pense le football libyen, c'est un football مليح parce que j'ai eu la chance de jouer معاهم مع les jeunes catégories في l'équipe nationale. Malgré les conditions اللي كاين في البلاد, ils ont toujours eu de bons joueurs. Donc il faut bien se préparer, il faut pas نحقروهم. C'est un match في 5 juillet. Donc ان شاء الله à domicile, il faut pas se rater حنا ان شاء الله.